Lah jam bara ari ko, tapi sekolah, Cang. Hoi! Main game, main ka game, main ka game, game, game. Lah jam bara ari ko? Jam 8.30. 8.30, 8.30. Kelas bara sekolah? 5. Kalau 5 SD jam bara masuak besok, eh? Entah, mana masuak ini. Ah, sekolah ndak? Sekolah ndak? Sekolah ndak? Den bubuikan. Mandi, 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 mandi. Mandi, mandi, mandi. Den banekan sekolah ko. Sekolah suruah urang dari pagi main game nyo. Rancak main perasaan gadih leh. Bapernyo. Awas anak sekolah. Mandi basabun, jan mamainan sabun tu abih lah beko. Lah sudah mandi? Alah. Lakeh ambo surang. Ang di rumah den suruah sekolah beko, cubo ndak sekolah. Iyo, cubo ang pai-pai ka kadai etek sinak itu tu. Ampun, Bak. Kucoh cik kolong tu. Ampun, Bak. Sekolah suruah main game-game, main HP-HP nyo. Iyo, Bak. Lah ketek banyak lo macam, eh. Iyo, Bak. Aduh, Bak. Kalua silek rimau den, ya. Lakeh lu sekolah tapi tak? Iyo, Bak. Iyo, Bak. Capek. Iyo, Bak. Suruah sekolah main game nyo. Udah ado ya anak karajo, eh. Game nak paralu deh. Kanyang kau ni di game ni. Mangang di sinan. Monggok yang di belakang tu. Kau miak apo kau? Miak manih, miak goreng? Indak. Miak apo kau? Miak lintah? Indak. Bakilek ambuik ya. Ayui. Ko baa ko ambuik pecah-ceper sekolah ko. Ambuik pangkeh satara buek. Biaso, Bak. Anak muda, Bak. Muda, anak muda ko anak ketek baru ko. Anak muda pulo ko. Alah gadang, Bak. Gadang di ma gadang ko? Lah pandai babini, kan? Lah pandai babini ko. Ah, raya iyalah. Sangeneang ko, aku di TV mode triplek. Diangkek tabang. Lu kena angin leh. Pulo kena angin asmara lo. Mau tabang akhirnyo ko. Indak lai lo. Alah deh, ranking takulincik patang, maleh lah sekolah tu. Ko tadi mandi, mandi apo? Mandi sepatu, ah? Indak, Bak, mandi anduak ado lo. Anduak di lahia ni kuciang. Kapalo dah basahnyo. Lai basah, ha. Baju ang dah basah doh. Baju di ma ka basah, urang mandi di ma. Badan urang nan basahan. Oh, badan nan basah deh, nah baju doh. Tengok tu yo. Ah, Bak ko. Ah, sekolah tu dah. Sekolah, sekolah. Lai. Sekolah suruah main game, main game ka game, game ka game, game ka game. Beko tu budak laliak matong pada di video-video tu. Ah. Aja leh amak, mampu. Lah kudu amak, indak lo mangarati yo. Yang sanang iduik urang lai sekolah tinggi, urang kini lai payah yo karajo lai, iko ndak sekolah lo, ka jadi a? Ka jadi apo ang ndak sekolah? Ka jadi tukang panjek, Bak. Tukang panjek lai dah. Tukang panjek urang cita-cita. Nah, yo panjek. Sampai akar bukan tahu. Tukang panjek. Tukang panjek. Oh. Makan nak baygon, Mak. Makan baygon. Ado ko, puduik langsung, Bang. Baygon tu dimakan, baygon tu diminum. Iyo, diminum kan enak.